Danai Lidu lam Chyahthu Zup mare RCM makam masham nawku hpung ni a kyu hpyi bum kaw shara jahkrat nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 297 dap ni hte Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni December 27 ya shani Lawt Jat mare de masat 11 mama ngu maram lu ai laknak kaba kap bang ai lam nga ai. Dai shani Chyahthu Zup mare kaw nga ai Pyithu Sit ni KIA hpyen dap nga ai shara de shamu shamawt shara la wa ai majaw, gasap poi byin ai lam nga ai re. Dai gasap poi byin ai hpang Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn, mung mare masha ni nga ai mare de laknak kaba kap bang wa ai re hpe mung na chye lu ai. December 27 ya shani hkying 9 manit 40 aten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Shingkat Yang mare kaw nga ai Hkamaya 383, 384 dap ni, masat 12 mama ngu maram lu ai laknak kaba 10 lang hte laknak kaji ni 50 lang daram, hkrup mara kap bang ai lam mung nga ai re hpe mung na chye lu ai. Lai wa sai December 24 ya shani hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap Hkamaya 383, 384 dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap ni gap dat ai laknak kaba si langai Shingkat Yang mare kaw wa hkrat kapaw nna, mung mare masha hkra hkala ai lam n nga tim, dum nta langai pala hkyep hkra ai lam nga ai majaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni ten ntam laknak kaba hkrup mara gap shadam nna, mung mare masha ni hkra hkala hkrum wa na hpe, ginra masha ni hkrit tsang nga ma ai lam shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai.